Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Aiko, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Bulaton family, kan happy birthday kani Auntie Tasting Juanita Agbayani from Bing Garcia. Shout out kadagiti anak ko ada Ayla May Joanne, Gian Alea Faye, kan lakay ko ani Joselito Galapon dita Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Shout out kada Hilda Masagan, Hansel Garin, Victorina Luis kan Joanne Rovillos. Makablaawan pa ni Dailin, Janilyn Rose, kan Zainechi Bores, kan happy birthday inang Ikyang Florida Fernandez from Ramelo Bores di Kuwait. Shout out kada Linda Pasyon, Jaime Rodriguez kan Victorina Luis. Vidal kan Arizala family, kan ni Mama Carmen Vinluan di Tadasul Pangasinan from Steph Vinluan. Belated happy birthday kan ni Boss Me ni Sir Ompong Samonte ti Quezon Isabela from Shants Padilla. Makablaawan pa ni ating Wilma Joy, Larry, Margie, Ruben, Marites, kan Erwin Cacho. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Aiko. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Aiko. No apay aday ta tinapilik nga iyawag mo kanyak, kat gapu ta adu ti mangibagbaga,
Adakkel ti pagkakaingasan mi iti nalatak nga aktres iti pelikula iti 1990s. Dispensaran nakmat ko man no jakon inlanad ti address ko. Ngam siguradot kan kamanang nga agnanaed kami dito'y balasiw taaw. Aklo nagkanasukirak idi kabambanwagak manang. Iso apasaray bagbagaan idi dagiti dadakkel ko. Ngam kanayon mat nga isakitnak ni Lester. Nabangunak amanong ko ngam inaunalaeng iti sumagmamano abulan kanyak. Saan ka nakalpas iti adal manang, takas na kunakon, nasukirak idi, kat agsusukat pa iti karelasyon ko, takas iti nakunakon, adda ka ar-arnik nga artista. Tirigat na manang, naesumak idi amakirelasyon iti lesbian, ngam iti pudno a lalaki. Banag akanayon apang sitaran kanyak ti amak. Di ka kadi mabay ni tar aramidam ay ko. Anya ka di manan daytang ibagbagayo papa. Komporme man la dita na sarsaritaan nyo. Amok ti sarsaritaak. Ngam ka. Di mo amok ti aramidam. Mangibabain ka. Mangibabainak pa'y gayam itan. Apay papa, anya ayater aramidat takunayo ang mangibabainak. Dayta pa nakirelasyon mo iti pada mababae. Saan ka di nakababain dayta? Nagado a lalaki. Ngam padam kit din a babae ti karelasyon mo. Anya ko matipagbainak, kat iso nga ron ti pagduyusan ti riknak. Kan maysa, nataltalgadak no kas ka ni Veron ti karelasyon ko ta sa anak nga agsikog. Anya? Una yun dayta a panagrasrason mo? Ipadlaw mo unay nga awan nagadalam. Sige papa, iparo pa pa'y kanyak nga awan nagadalak. Asta kayo mo't ngamin. Dayta ti paglaingan nyo, ti mangimamag kanyak. Kasla sa andak nga anak, iti kastangar aramidan nyo. Pustumot namin ni Papa Aiko. Naala sa kitain, apadam a babae ti karelasyon mo. Anya ka mo Lester. Isong arod asi ka tinagkamanga. Kasi ka lang ti mangisaksakit kanyak dito balay. Ngam ita, kastakit din ti bagbagam kanyak. Amomot nga iti amin na kanito, adaki ti likodam. Ngam sana kaya tasawon day ta, nga ayunak ti amin nga aramidam. Nga ore agdadata napakaisagmakam. Sipod adan nakam ta. Amo makanayon asikati sakit ko. Saan lang akadama makin papa? No di kat karaman ng dagita adama di nga intensyon nakin ka. Lester. Kat iti day tagundaway. Ayunak ni papa. Tamamate ak ama isagmak ka lang iti kastangar aramidam. Ngam nataltali na ay tiriknak no kas ka ni Veron ti karelasyon ko. Kan maysa, amok akabaalak atanglen. Saan asyak ti sumurot iti kayat na. Ala, adakan ka day tayo ko. Ngam kasi tinakunakon. Kaskan ni papa, sa anak mo't nga umayon iti kastangar aramidam. Adapag nami kadagiti gagayem ko. Nagpakata ka kadi? Sana na masapol ading ko. Saan daktumot lang ang apalubusan. Nang runa ni papa. Ala, agungat damanim. Nairwama ko na ading. Tauray anya ti aramida. Kanayon nga tandak. Nang runa ka ni papa. Manang? Basta no sa punandak, saan kalatang nagsasaowan? Iti kasta, saan ka mairaman ang maungtan? Sige manang. Agyaman na kading. Mala, mapanakon. Ta mga numadanon dakpay dito balay.
Sigurado asa anak ang matuloy iti papanak no masangputandak ditoy. Diya akong nadanon dito'y balay na ikaw, mama. Iswadyak ka muna sa dino tinapanan na. Ay, una yan dya, Adim. Kanayon latan akastoy ti aramid na. Naimbag kumano am-amu tayo dagiti kakadua na ngam saan mat. Mama, Kat no jak mariro, ang mga no jay manan karelasyon na alakyan ti kadwana. No apayakas jay pa'y tinagsagmakan na. Adamot lang nga na. Ada kaing ingas na nga artista. Nagado ti agar-aram kan kwa na. Ngam no apay alakyan pa'y tinapili na. awan di may bagak may papaniti day taabanag, mama. Saan ko harig na tirik na naay ko? Lester, anak. Ngam di kay agdanag, mama. Ikagumakla tabagbagan naay ko. Tauray siyak, sa anak nga umayon itikas di aka sa saad ti relasyon na. Jakman amo manang, ngam ad-ada adagiti padak a babae ti pagirayan ti riknak kadagidi a panawan. Ado ti mangibagbaga idi amay saak matlaang a lesbian, gapukat nga rod kadagidi a pagteng. Tidakas na manang, sa anak mat nga rod nga agbayag iti maysa a relasyon. Pasaray agbayag laeng iti sumagmamano a bulan ti pannakirelasyon ko. Kalpasan na, makisina akmat laeng. Adamot dagiti gundaway apudno a lalaki ti pagirayan ti riknak. Ngamjak man ammo no apay asa anak ama kontento. Takas iti nakonakon, kalpasan laeng iti sumagmamano a panawen, kala at latan nga agbaliw ti riknak. Agingga ididimteng ti biag ko ni Dory. May samot laeng alakyan. Ngam iso daytay makuna a palaban. Amom kada si kalaang tinaturod ang nagpakita kada kami dito balay? Anya ko ma, awan matidakas nga intensyon ko ah. Ha? Kun may isa, imanugot ni ay ko nga umayak di ti balayo. Isa pa nagkunakat awan dakas na, san ka di? Sa bagay, husto ka. Ngamisingasin ko pumanaw kan sakbaya sumangpot ni Papa. Ha? Sa bali ang makaungat na mami. Di mo lakit di magustuhan. Panagkunak pards. Nila ang ay ko tadakarbangan namang papanaw kanya kita. Anya? Iso ti makagapuno apay nga dak ditoy. Iso lang arod titong palak ti bilin na. No ibaga na pumanaw akon. Naturod ka. Biliba kiti kinaturod mo. Tinapod no nga gayayat, aramidan na ti amin para itipat-patag na. Kadno ko naman na uyong ti amayo, awan na nyaman na kanyak. Takas iti nakunakon, awan ti dakas nga intensyon ko, iti panakirelasyon ko iti kabsat mo. Anya jay ko na mading? Diyak kayat dayjay a tao manang. Ha?
Sino? Jay bisita ni Manang Aiko. Oray siya kading. Saan ko mo ta magustuhan ti Jarna? Sa bali tagparparik na kanyak. Manong? Panagkrik na kat ada sa bali nga iwas tayo jay. Adalakit di sa bali apang panunutan na. Apay nga minakayat ni Manang. Jack mo ta mo adin ko. Ngamkaskin ka. Saan ko mo ta magustuhan jay lakyan akarelasyon ita ni Aiko? Anya dinaamuha ka nang ikuyog kay tilakyan dito'y balay, Aiko. Papa, Aglablabos kan samot kan. Di ka lang arudan dumngag iti pamagbagami. Kalpasan na. Ikuyog mo pa'y dito'y tilakyan nakarelasyon mo. Papa, intulod na klaang dito'y balay ni Dory. Imatendar kami ngamin iti may sa apasken. Medyo adayo-day di alugar. Iso nga imanugutak, idintulod nak dito eh. Ngam mo madakayat ti kastangar aramidam. Nagturod ka na ng pastrak kan kuana dito'y balay? Pinagmerienda klaang. Kas pa nagyaman ko iti panagdisnudo na anang itulod kanyak dito ay papa. Awan mo't da kasi ti dayta ah. Talaga sa bali ti panagrasrason mo. Talaga natangkan ti ulom. Saan papa? Talaga lang amin anapudo ti darayo kanyak nga anak yo. Iso akasta kayo. Anya. Saan kitin papa? Sipod pa idi. Awanan ti inaramid ko nga inayunan nyo. Gaputa agdadatamat ngamin. Asaan nga umno ti aramidam? Kasano ko mang ayunan ka ngay? Alawanan. Bidutan ti amin nga aramidak. Awanan ti husto nga inaramid ko iti imatang yo papa. Talagang awan. Tapasi ka pakaibabain ang isang sangbay mo iti pamilya tayo. Talaga makapaluksaw ka, Aiko. Sip-sip ka talaga. Ha? Ni, anya ka din dito nga ibagbagam Aiko. Apay akasta mo tan ti isaw-sawang mo kanyak. Amuklatan na si kati nagipulong ka ni papa. May papan iti panangitulod kanyak ni Dory dito'y balay, idi na minsan amalam. Awan din bagbagak ni Papa. Kan may sa. Amo mo tasan ko nga ugalit agipulong kan kwa na. Asino ko mga rutin ang ibagak ka ni papa, iti may papan ka ni Dory? Diyan ka mo Aiko. Ngamsig sigurado kan ka. Sana siya. Saan nakamamatikan ka? Amom, sa bali ti madlaw ko kan ka. Kat in-inutan amapanpanak na kakti atap ko. Ha? Anya nga atap mo nga ibagbagam. Sa anak amaag, nakarakaron asa anak amanhid. Marikrik nakmatkat, nga adda pa naggustom kanyak. Anya? Kat di mo mailibak dayta, tamariknak babaan itiwagas apan ang kitkitam kan panakilangan mo kanyak. Agbain kamot ah? Agkabsat ta? Ngam kastakit din ti jar mo? Aiko. Di ka naglibak? Kasi tinakon-akon, marikriknak no anya ti pudno at ratom kanyak. Iso asika ti pudno amang ibabain iti daytoy a pamilya. Saan kat asyak?
no apay akala at akas jay tinaisawang ko iti daydi akan nito manang Emmy. Nang runakat amok mat asipod pay, talaga nga isaksakit na kon ni Lester. Tijak amo, nanggagayam amin ni mama tinagsaritaan mi ka ni Lester. Manipod mat idi kinomprontak ni Lester. Nadlaw ko aliniklikan na kon manang. Kat saanan akas idi akanayon nga umasidag a makisarita wenno bagbagaan nak. Aklo nakanatignay tiriknak idi kimmaya kayon kanyak ni Lester. Kat kasla adda ti paset ti biag ko anapukaw gapo iti dayta. Nupay kasta, nagtalinaed anangato ti pride ko. Iso asaan ko mat akin nasarsaritan apulos. Kanayon ka analiday, Lester. Apay ka di. Mama, Gapo ka di, iti saan yun na pa nagsasao ka ni Aiko. diyak ilibak dayta mama. Agpodno ka man kanyak, Lester. Anya di, kahit yung asawon mama. Adda ka di kinapodno ti atapkan ka ni Aiko. Diyak kayat nga aglibak ka kanyak. Ibagam ti agpaiso. Pudno ka di tinadlaw ni Aiko may papankan ka. Adda pa naggustom kan kwa na. Mama, awan ti inlibak yung kanyak maipapan iti kinataok. Ngam, naalasakitaan ni agayatak iti imbilang ko nakabsat. No kasta nga rood, agpaiso dagiti nangeg ko, idi kinumpronta na ka. Mama, Ngam para kanyak, awad dakas na day tamarikrik nam. Sipod pay, amumun asaan kayo apud no nga agkabsat. Taamumbat nga ampun da kalaeng. ngam da tayo laan kada papati makaamoy ti dayta, mama. Ken maysa, kasi tinakunakon, naalasakitaan. Gaputa ammo dagiti kagayem ken makaamamo kada tayo, nga agkabsat kami ken Aiko. Lester, Isotap nawan ti parikot, mama. Kasayatan siguro no umadayo akon. anya, Dayta lang tamo ka pamuspusan. Tapno agulimok tayo amin. saan? Di mo aramidin dayta. Tapatyak nga uray ni papam. Di na ayunan dayta apam panunutem. Kastagayam ti mapaspasama ka. Wen, anya ti makunam. Saan nagmutlang umayon iti pampanunutin ni Lester. Tano siyakla ti masurot. Kayat ko pa nga iso ti makagasat ni Aiko nga anak ta. Anya, Uwan, amamutan ni Lester. Tadataket nga ro tinang padakkel ken kuana. Malaksida na taknang kinasingpet. Responsable pa'y. Sigurado ngagbalin na nasaya ti masakbayan ni Aiko iti denana. ngam adamot ti punto ni Lester. Talaga naalas iti imatang dagiti makaamam mo kada tayo. Apay ko mga minapanunutin na ti may baga ti daduma. Elpidio, May pamuspusan ti amin, Laura. Ngem takderak ti imbagak. Amas paborak pa'y ani Lester ti makaginasat ni Aiko nga anak ta. Ngem tagsagmaklang itin asino laditan. Nang runa ka nagiti lakyan na makarerelasyon na. Namo akong ti amin, Lester. Awanan ti mailimod mo kanyak.
Papa, Di kag danag, ta sana ka gumurakan ka. Ta kinapudno na. Nataltali na ay pa'y tiriknak no si kalangan ti makaasawa iti anak ko. anya? Engem papa, naala sa kitaan. Nangruna tataam mo dagiti makamam mo kada tayo. Kat talagang agabsat kami kinaay ko. Naala sa kitaan, no iti imatang nagiti nakurang ti panagpampanunot da. Ngam no nawada ti panunot ti may sa tao. Nalakala nga maawatan dati amin no bilang. Papa, May salang tikid daw ko kan ka no bilang, Lester. anya day ta papa? Annadam ti anak ko. Aramidam ti amin, tapno agbaliw. Kang runaan na, di mo ko mabaybayan. Protektaram ko ma. Ikarig papa, sipod ita. Bandayan kan protektarak na iko. Katagyaman ak unay kada kayo. Agyaman ak papa. Apaya dito'y pa'y parkya saan unay ang matatao tinangawisang kanyak. May mayat dito'y, ta makapagsarita ta na imbag. Anyaya ti pagsaritaan ta. Nauma akon, Dory. Di kan kayat. Ha? Anya di kunam? Kunak, nauma akon. Makisina akon kan ka. Sana mabalin! Apay kumasa na mabalin? Awan mo't laang ti maramidam, no saan ka na kayat? Iso asumapol ka laangan ni... Di ka mabalin na makisina kanyak ay ko. Anay! Di nakmasmasan ta masaksakit anak! Nakasagana ka matay kan. Bumatay para kan ka. Anay! Di nak mabalin na basta ikalang latanay ko. Itapay ta dun ti gastos kan binubos ka panawan para kan ka. Anay ko! Batam na ay ko! Ha? Lester! Manakibiyang ka. Adda imo ko! Lester! Jak ni namnama nga dagayam imot ni Dory nga imo ko iti daydi agundaway. Kat saan ang napakadaan ni Lester ti panang bagkong ni Dory kankwana manang Emmy. Ingka gumaan ni Dory ti naglibas, ngam na irana nga da sabali a tao iti daydi a lugar, iso anak kamag ni Dory. Nagpatulong kami tapno maipan iti ospital ni Lester. Kat nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, ta saan agrabe ti pan nakabagkong na. Apaman ang nagimbag ni Lester, impudno dagiti dadakkel ko ti amin, asaan kami apudno nga agkabsat. Isumutan daydi ti panagpakada ni Lester nga agabroad, kat idi nagangay, innala na kami amin iti balasiw taaw manang. Idi mutan nga impudno kanyak ni Lester ti riknana, kat gaputan nakita kan nariknak ti kinapudno ti panagayat na, inaklon ko ni Lester. Itamanang naragsak kami nga agdandan na dito'y balasiw taaw. Nang runa kat nawaya kami adwa dito'y kan ni Lester, taawan ti makaammo nga itinaminsan, nagbalin kami akas pudpudno nga agkabsat.
Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Aiko. Aiko pagayam ko, napintas man daytoy pakasaritaam. Namaris, napnuan pan nakigasang-gasat. Ngam iti udi na, nagunod mo matlaang tiragsak ken talina ay ti panunot. Gapot ta ammom ken ammok anagbanag ka iti maysa a nasayaat a lalaki. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng paris kadagiti tugon iti danal tibiyag